dagi s ttextiṭ. Nekkini d tawedrart, mačči d, armi tura ruḥeɣ ad m-d-awiɣ wigi dagi, bac ad m-ten-id-ssekneɣ. Tettseṭṭel wigi? Nekkini wigi ttnawaleɣ-ten, setteɣ-ten, seg wasmi d-kkreɣ d-luleɣ, tura 63 sna. Allah ibarek. Nekkini mazal-iyi deg-sen, ur ten-ttuɣ, nitni ur d iyi-ǧǧin, ur ten-ttaǧǧaɣ. Ɣef wagi teṭṭfeḍ di teqbaylit? Ah, jamais. Nekkini d taqbaylit-iw, alhamdulillah. Ismawen-nsen akk wigi a Nna Newwara? Wagi isem-is a taɛzizt Mejjir. Ssken-iten-id kan, ad ten-walin. Wagi d Mejjir. Tturaren yis lɣaci, xeddment i umeqful. Ah, xeddment ameqful, xeddment rfis, lɛali-t. Lɛali-t. Lɛali-t, rfis-is yelha i ijeɣdan. Yelha, d ddwa. D ddwa, ha-t-ah Mejjir. D Mejjir. Ha-t-ah. I wiyaḍ akk d acu-ten? Wagi d, neqqar-as taqejjirt n tsekkurt. Isem-is? Taqejjirt n tsekkurt. Leɛmer twalaɣ. Ha-t-ah. Nxeddem-itt i tmeqfult lɛali-tt. Tagi, wagi neqqar-as fidelɣem. Isem-is? Fidelɣem. Fidelɣem? Fidelɣem. Yettmeɣay deg udrar Iwaquren. Leɛmer twalaɣ. Ddaw Ǧerǧer ɛlayen winna. Fidelɣem. Taddart deg iɣzer Iwaquren, ddaw Ǧerǧer ɛlayen. Ɛlayen. Tenna-t-iyi-d, neɣ ali tɛeǧbeḍ-am ad teqṣa, tenna-d yesseḍsa. Neɣ as ɛyiɣ di kra n wuniyat. Wallah. Wagi neqqar-as wajdim n weɣyul. Wajdim, akka. Wajdim n weɣyul. Wagi d wajdim, ṣafi. Wagi d wajdim n weɣyul. Yella wajdim nniḍen. Wajdim-nneɣ, leɛbad, nettett-it d azegzaw, ma yella tger tameqfult, yettiqsir. Wagi ggaren i tmeqfult. Wajdim-agi n weɣyul, yeggar i tmeqfult, lɛali-t mi yewwa. Mi yewwa d lɛali-t i tmeqfult, neqqar-as akka. Nxeddem-it i tmeqfult. Tigi dagi d tiffaf. Tiffaf. Tagi d tiffaf. Tigi dagi neggar kan akka cwiṭ i tmeqfult, ur nettḥawal ara. Netteɣẓiẓ-itent ass amezwaru n tefsut. Tizegzawin. Ass amezwaru n tefsut, ad neffeɣ ṣṣbeḥ ɣer lexla, nekker zik, ad neffeɣ ɣer lexla, ad d-nečč tiffaf-agi, ad neglez di ṛṛbiɛ. Tameddit ad niwel, ur nettnawal ara seksu, ur nettnawal akked aɣrum ara niwel, taqessult-agi ad tt-negdel. Ad nerr taqemmuct-is d akessar, bac akken ur nesɛu ara aṭṭan. Amezwaru n tefsut akka i s-nxeddem. Akka i ttmagaren. Akka i nettmagar nekkni. Lɛali. Hatta ha yelli, tagi dagi nḥemmel ad d-nečč. Di lexla, surtout ass amezwaru n tefsut, ad d-nekker zik, ad neffeɣ. Neffeɣ, tagi d taɣeddiwt, ad s-nessexleḍ cwiṭ n tɣeddiwt. Akka. Ha, akka, wigi akk ttwaxdamen i tmeqfult. Tagi neqqar-as tameẓẓuɣt n tɣiḍeṭ. Tiɣiḍeṭ. Tameẓẓuɣt n tɣiḍeṭ, ha-tt-a. Tesɛa tameẓẓuɣt ayenni. Ha-tt-a, akka i s-neqqar. I tura ttcebbin akk, wa n tɣiḍeṭ, wa n uɣyul, wa kul yiwen d acu. Akken ttṣeddqent temɣarin. Umbeɛd i tt-id umdan. Nettett-itent, nečča-yas-tent kan i wagan. Umbeɛd, wagi neqqar-as wacnaf. Wacnaf. Wagi neqqar-as wacnaf. Ismawen-nsen selleɣ-asen, meɛna ur nessineɣ ara akkit. Wagi d wacnaf? Wagi d wacnaf. Wahi-t-id kan mliḥ. Wacnaf. Wacnaf, iger-d ajeǧǧig awraɣ. Wagi neqqar-as buḥrir. Buḥrir daɣen tetten-t kan akken, yak? Buḥrir nettett-it, tameqfult cwiya, ur s-nettḥawal ara. Ciṭ kan. Wagi tetten-t medden kan akken. Wagi yettuɣalen d ǧiḥbuḍ, neɣ? Ah, wagi d igan ǧiḥbuḍ, wagi d igan ǧiḥbuḍ, ma nedder. Kul aseggas xeddmeɣ. Ncallah, ameqful n ǧiḥbuḍ yelha mliḥ. Seg asmi ay bdu nekk xeddmeɣ. Ḥemmleɣ tameqfult n ǧiḥbuḍ. Xeddmeɣ-t. Tagi tiffist. Isem-is? Tiffist. Tagi neqqar-as tiffist. Wagi toujours d mejjir. Wagi normal mejjir, atan nniɣ-t-id dagi. Atan, ma tḥesbeḍ-ten ad d-ffɣen, 7 isufar, 10 isufar. Ameqful bu 10 isufar. Akter. Yelha. Aṭas akk wigi dagi, yak, kul yiwen s. Tagi neqqar-as timceḍt n tagmart. Isem-is? Timceḍt n tagmart. Rju tura ad nadiɣ imawlan-is ad ten-id-xaṭer xelṭeɣ.